Junta, building better Africa. Part 12 maga mwezi umene wa January chaka cha 2026 tikulandireni konse ino kumene mwayatsa kanema imene yaluntha. Ine ndine Moses Magawa. Pali zoti tikambirane malingana ndi kuti ayi 100 days sopano yatha maga president atapatsidwa mwayi pa 16 September kuti atsogolere dziko lino. Mukayizukuta 100 days ya Professor Arthur Peter Mutharika mwayilandira bwanji, mwayiona bwanji, kodi muli ndi langizo kupita kwa president, zayenda bwanji mukuona kwanu mu 100 days yoyambirira ya Professor Arthur Peter Mutharika atatenga dziko lino pa 16 September chaka chatha ndipo tsopano akulamulira dziko lino. Ambiri ayambapo kale kuimba foni sechedwe pano. Mwaswera bwanji? Taswera ino maswera kwa 100 days Taswera tidziwisani kumene tafika dzina lanu. ine ndita Kandaya. Abusa Kandaya. Ndithu abusa. Tokoze kwambiri chakuntandiro. Ine komandiri kweli ya 23 chakutanki huko. Oh yes, ku tanki ku 23. 100 ino chaku 49. Ai kodi yaiti koma tisimbe moyo madzulo ano kuti Akandaya muli bwanji? Ine ito ambuya kundisunga kwambiri. Sindikuzena ambuya kusungani bwanji. Ai chauta kuti sunga ndithu. Inoti ndezi maoneka chifukwa kuchoka 2025 kuzafika pano mungooneka athathu onene babasi. Kodi mwaterero abusa? Tipatseni mmene mwayionera 100 days ntchito imene agwira president a dziko lino. Ndi zimene Amalawi amayembekezera kapena mpofunika malangizo anu kupita kwa a president? Chabwino. Kusolano ndalimva. Koma nditanena kuti ndi zimene Amalawi amayembekezera. Kuti ena samvana ni kukoma komanso anditenga ngati ne munthu olakwisa kwambiri. Koma kwa ineyo ngati Malawi ndi mmene ndimayembekezerera. Ndakhutisidwa. Mwakhutisidwa? Ndipo ndakhutisidwa kwambiri. Ndipo kwa ine ndi 80%. Mwapatsa 80% fajani Professor Arthur Peter Mutharika atani makamaka? Amene watu a Professor Arthur Peter Mutharika akuti paenda nkulukuta moyo. Zona. Amene wawa chimene ndapasira 80% ndi munthu ona kuti akuoneka kuti atithandiza kuzimene amalankhula. 1 achikulire timapita ukavota chimanga chili pa 75 to 80. Okay. Ndipo adatiwa kufuna apulumusa Amalawi. Angakhale bupulumusa Amalawi si munthu ndi Mulungu. Komatu kuti Mulungu amazera mwanthuwo. Abadizaoneka kuti wathandiza ndicho sema wakupulumusa. Chifukwa chimanga olusiwo chabwino. Koma chachoka pa 75,000 kufika pa 50. Okay. Chikadula ndi 55. Amene kuma percent yacho ndikuzungupanga makuru. Achita bwino. Okay. Tikachoka hapo mafuta. Time manager mafuta hata roho antamona ngati kuti basi nkharamba yesa kwanisa kuma pano mafuta tinene chilungamo. Malawi ipena palipose pali mafuta. Maperesenti ndi ambwe. Okay. Kuchokera kwapo sitinganamenso iyayi. Ichonena kuti fertilizer akudura be. Umasada pambani kudura mmene akanadulira. Chifata ngorowa kumene anthu adamufikisa pa 215,000. Ife tati koma ndapatuza vuta. Koma iwo ndi amwanamveka ndi timu yawo. Musunga nthawi kusungira zinzanga. Ayi ndithu fertilizer alipompacha. 3. Cha number 4 ndalama yakhadzikika ndithu. Iyayi kashiri zabwino zija. 5 zikapena 4. Chirowere mboma mpambezi 3 ali ngati president okuti adali Nyamata maulendo akakwana 10. Monga president wa dziko lina lache ndi Mutchula kandi wandu wakukunoka chakandi wakutikaya maulendo 72 zakazi kuziona zochepa sindine naso. Ndeka
80% ndizonena kuti nduna inaitalankhula mopepera ku msonkhano inache koma ndimaikonda nduna imeneyo kwambiri ndimaikonda chifukwa inatakata moopsa kuchipani chimenechi inalankhula kuti chimangazi yamba kulandira DPP okhaokha mukusokonezanisa kuthotholani maofisi mukukusatani kongo mukumusokoneza APM koma uyudi ndi mdala wanzira wabwera tikuzathandiza Malawi anangona iwo udindo wako uli pa namba 4 kupita ku 16 pamene pundaulula kwakuna tisina tchule zina ndiyezaoneka kuti sakubwera mwa masewera ndipo achita ngati kuti 2014 ukafika 2020 ndiye kuti adali nkhalamba tsopano apapa ndi Nyamata chifukwa strategy imene aitenga panaka daitenga kuchokera 2014 kuzafika 2020 oro 2020 jara yasisika data koma tsopano mmene achitira miyezi itatu iyi ndi mmene akuchitira kukhala ngati kuti ndi Nyamata nthawi adali nkhalamba madalawa achita bwino zokuti saziyenda ndakaika kuchokerapo ndunelo zooneka kuti zachuluka asaonjezereso munati chikhoza kwarangiza zotana asaonjezere nduna kuonjezera nduna kujasara kuisa zikadakhala zomwe zijaulu kuchosapo zina koma kukhala maudindo ena ndi akulu kuzisuzumira kuseriku sadala kwese chifukwa mapeza kuti undunawo popanda muthangatira singagwire koma zijati mazuwa kuti amalankhula foni nthawi ya kampeni ndiyeso asa advice yawo asasokoneze ndi apasi chimene chinditwasamvere kwambiri nduna zina zakali mu DPP zikhoza kukhala za maboza ndi maijeni ansa maijeni ansa so asamale ena chifukwa azipita moazondazonda ndiyete chitetezoso pang'ono pokhaza kuoneka kuti kachitika koma tiarangeze kachitetezo asamale achina anzatu achi arubino asazuzi tu asamale ndrama zisadidi kwambiri ziri thumba lijasadasainire lija kuti likonzedwe kale waoneka kuti munthu ndi wabwino 80% ija chifukwa amapfungu amafuna jera nthaka chaso mutandifusa nada akasira kansala akasira impinga timukumbukira ndrama zisanduka makata anandoro kapena aseura oro ndili kulilongwe ndine mulemu apwe nganusuke mazikonda nthawi imeneyo kwambiri thumba limene jaisese asalisewerese zikhoza kanga ndrama zachokera kukapita hero zapita kumamizi zikhoza kuonongeka bulaniso zikadakhala konkucha chabwino pamfundo iyi nduna zawo ndikadakonda zimagali mutu zoononga mafuta zazitali ukoko kaya ndikadakonda nduna zawo zisazamba kale kuba musandifuse kuti umboni uli kuti mwakana kuti ndifuseni mwakana kuti ndikufunseni za umboni koma andimangiranji sandalezi ine ngati akanimange ngati munthu ngati nandimanga nkanani kwani abale amakawa ndimere pompwe usiku wabwino abusaka ndayakwera 23 kutanki tamva komanso malangizo tathokoza kwambiri amene ndithu kuyambirira kupereka maganizo atamanga aloera nawo kuti amafuna atankhula zambiri mwaswera bwanji pa line apa mwaswera bwanji bwana ayi ndaswera dzina lanu kumene tafika madzulo ano Rafa unanteleza kuchokera kuchingazi kwa Goliath. Kodi ndi boma lanje mene? Lacholo. Kucholo tathokoza kwambiri. Well, timve maganizo anu. Tsiku la lero ndiloti nkulukuta moyo nkutheka akuonera president athu nangasi dzina lawo limene amazinyadira okha ndi limeneli. Iwo 100 days ali mu office timafuna timve kuti mwayiona bwanji 100 days imene agwirira ntchito. Pali malangizo opita kwa Professor Thabita Mutharika ndi boma lawo. Professor atagwira ntchito yotamandika kwa okay. Kwa timavutika anthu amagona mafilm station pano mafuta kupeze kupena paliponse. Kani ya njala pano ngati kanagula 200,000 thumba chifukwa chani koma pano ndikuoneka kuti zinthu zatsika zili bwino chimanga chili bwino tikanafika pa 200 etu muganiza kuti pofika pa 16 September chimanga timagula 85,000 ndiye kuti panopo zinthu zili bwino kwa basi tikunyadira apitirize ntchito yotamandika amene akugwira tikupeza kuti tikupemba kuti amene azungulira asasokoneze ya kwa kawiri amasokonezedwa ndi anthu amene azungulira tsono tingoyamika kuti hayi nkukuta moyogera ntchito yayikulu watipula pa moto Litu mawanga ndi amenewo. Tathokoza kwambiri kumva maganizo anu komanso malangizo amene mwapereka kuti ayi nduna zowazungulira ziserekeze kuwasokoneza mukhale ndi usiku wabwino ku Tcholo.
zikomo kwambiri bwana. Zikomo kungomva mene office ya president mene kuyendera amaseko Wawa. 1 minute yanu ya mtunthu zaenda bwanji mu 100 days ya mkulukuta moyo the professor Arthur Peter Mutharika himself pamene alamulira masiku okwana 100 chitengereni boma mchaka chicha chatha mulipo ndi malangizo otani komanso mwaziona bwanji mene zayendera. Zikomo kwambiri. Choyamba atiyamikire. Pachichewa pali mawu. Amati chikuni chachikulu sunga moto. Oh. Chifukwa anthu amayiwalo kula machesi. Nditudi chifukwa tsiku lilonse chimakhala kuti chikuni chija akuchisendeza kumoto kuja kuti chidzikhalabe ndi moto chidziphikirapo zinthu zakudya. Ndiye mufuna utanthauza chani pa nkhani imeneyi? Okay, ndifuna utanthauza nena kuti ofuna moto amampiro tsotsolako. Ngati panopa anzanga aja oyambiriraja. Kunena kuti mu masiku 100 amene alamulirako abwanawa. Kwa ineyo nzonyaditsa. Okay. Chifukwa chinthu choyamba anzathu olemera amagalimoto. Aleko kule. Amanama nthawi yacha kwera ichi. Chifukwa amatenga galimoto andokagula mafuta akagona kuchibwenzi. Ndiye lero akusowa chona mizira kuti akagona kunja mphokoso nyumba mwagona kuti. Sanga na meso kuti mafuta kulibe. Ndiye tiduse yapo. Inene no muri wafundo. Munthawi ya kampeni. Abwana ajasada yankhule zambiri. Okay. Amango nena kuti ndifuna ndikuomboleni inu ya Malawi. Nzo lidomboledwa. Pano baru mubwere kwathu kuno kuja mama. Kuti mudzagule chimanga inuyo. 50,000. Idakakhala nthawi ya nyamatazi kwanje ija. Ndikuti pano pachitafika kale 100 chakuti. Kodi January uno. Simwapumisa anzano? Choiva chimaiwalika. Zabwino zimene anthu amayiwala koma choiva sichiwalika. Ndiye masiku amene boma ili lakhala ochokera pa 4 October pamene paja tina luplantayo kalumbiritsa. Zinthu zabwino tenera tiyankhule. Zinthu zimene ndaziona kuti zisula kuika ndine naso panopo. Mulowa masuka mu mphindi yanu imodzi. Zinthu zabwino zimene tinoyamikira tiyamikire. Simbale wanga ine kwathu ndikudedza. Apolofesa kwawo ndikucholo. Okay. Panopa kumbali ya chakudya, kumbali ya mafuta, kumbali ya chipatala, zinthu zimenezi, kumbali ya sukulu anataona apita sekondari ya ulere. Tikutenga zonse zimene zija amayankhula ndanena zinthu izi mitu yabwinoyi. Zinthu zija ineyo ndikwapatsa 100 pa 100. Simuna aonjeza? Ayi. Koma mwina zitsika chifukwa cha zina zolakwika zimene ndi inene. Okay. Zinthu ngati zimene zizi tuona kuti atikhozera ifeyo ngati Amalawi. Zanalija uyambira pamande ndinali kulilongweko ndabwerako kuno kwathu kuno lachinayi. Ndinali kwa Nsonde kwa mpingo kumene ndimayenda matapingo amenewa. Koma galimoto yonyamula chimanga imene iyo choko Zambia kulowa ku Malawi kuno galimoto ya polisi patsogolo. Ndiye litengeno nsewo kwathu kuno choka kulilongweko mabwera kuno kukasungu galimoto imene bweretsa mafuta kunoko. Inuyo nzosasimbika umati odini anyamaraji amalepherera vari iwe kusikayamba ampari vamene amalepherera chifukwa anthu yawa anduna azachuma analali kwankuno apresident akale aja amaona ukadaulo wawo amaudziwa koma chimene amalepherera kuwatenga kuti awayike pamenepa kuti zinthu ziyende bwino pamafuta mpati ansala atimayika kuti njelasini. Ndiye ineyo cholakwika chimene ndichionako pakali panopo ndi mwina kudula kumene kukudula katundu wa ulimi ngati fertilizer. Fertilizer panopa ndi 175,000. Okay. Tiye kuti ifeyo titengeno tsopano mbewu zathu zimene tidasamala kuti ndidzagula fertilizer tingunena kuti mbewu ili panopa ndi chimanga. Nditenge chimanga ineyo marumba anga awiri ndipite ndikagulitse.
kuti ndokapezeka kuti ndili ndi chanuyo kuti nayo ndikagulitsa pano pakuchita 800 900 oho ndi 900 kuti ndikapeze komwina 45,000 kodi ndigulitsa matumba angati achimanga kuti ndikagule tumba limodzi la fertilizer ndiye ndili ndi 3 acres mwachitsanzo ndifuna olima kungakhale boma limayikaonena kuti pa acre ndi matumba awiri chifukwa chongoti tidzichirikize koma timadzibwereka tokha chifukwa acre leji imafunika matumba 4 kuti mbewu zako zikuchitire bwino tingu usonkhanitsa kuti 75 175 ndi chimanga kakugula 45,000 pathumba tiona kuti mmene baba pakulakwika koma ngati anduna azachuma kumene tikupitako izizi tikakolola zimene talimira mitengo yodula nadzona ngati chimanga chicha chiredzakwerakoso pang'ono kutsogolo kuti tikathenso kufikira fertilizer chifukwa chimanga udzachipa ngati muchatumvera kuti ayi 20,000 pathumba chaka tikakolola ndiye kuti Malawi muno mudzakhala njala imene sanaonekepo chifukwa chakuti ifeyo timadalira kuti tikalima ngati pamudzi tilipo anthu 100 anthu 90 nkukolola chimanga chochuluka anthu leni sangafute kuti asamalire pamudzi pakwathu koma kuti amaseko ewawa ndiye kuti anthu m'Malawi muno ambiri ndovuta ayi sinanga boma limene lapita lija limanena kuti chimanga chikukwera msadandaule chifukwa mukumagulitsa thumba limodzi kapena awiri kupeza fertilizer tsopano panonso mukuti ayi mmene zililimu zikuoneka ngati kutinso chikuchipa kwambiri ndiye kuti sitipindula kumbali ya fertilizer akudula mufuna tsopano munthu apange bwanji okay ndiona munandimvetsa bwino kuti zabwino ndiyenera yankhula zimene ndizoona ineyo ngati zoti zikhala zolakwika ndiyenera ndikunena ndiye apa ndikunena tsopano zolakwika zimene zifuna zichitika kapena zimene zikuchitika chifukwa sichabwino kukagula fertilizer matumbaleni 1 chakuti miliyoni teni mbewu imene ijayo kuti ukayigulitse kuti upezeso 1 miliyoni ijayo migwingilimo mwinaso ukumalizitsa zonse mbewu zonse zituluke 1 miliyoni sidzakwanira ndiye kuti pamene papene ndiwona ngati kuti kudzakhala njala imene sanaoneke ine ndimaona onena kuti kugawa chimanga si chinthu cholakwika kumango khala kuti mwina ngati wakhadzulidwa pabala kaya wachita ngozi ndi akusoka athirapo mankhwala achazizilitsa kuti akamayiguza nyama ija mmene paja iweyo samamva ululu koma nonso umva ululu pomwepa koma no mankhwala aja akatha mphamvu ululu uja ukhala kuti watani tsopano wabweranso ndiye kukupatsa thumba la chimanga lero ukudya mmene wadzifika pachiwiri wiki yamawa thumba lija latani kuti lathanjaleja ataninso yabwera ineyo ninaona ngati kuti iwowa pofika 2030 ulamuliro wawo ndidona kusochoka 2014 ufika 2019 zinthu zinali bwino zedi moti chimene ninaona ngati kuti boma lilimba afunike pamenepa kuti munthu wakumudzi chifukwa sitonse amene timalima foja kuti tipeza ndalama zakufoja timangolima chakudyachi chochuluka mwina ulengeko china choti iweyo uzidya ndi china choti upezerekonso zina zipangizo za ulimi pamenepa boma lidakaunika kuti alimi amene sali mafoja amangodalira chimanga ntedza sitilima soya sitilima mwina timangoyikako nyemba zokha mchimanga adakatiunikira mmenepa kuti tipitirize kugwira ntchito tipitirize kudyetsera Malawi nthaka yathu ndi yabwino chimanga chigulidwa Zambia nthaka yake yomweyi kodi ku Zambia kuti adzikhala mchimanga chambiri ngati mmene muchachachitira obwera kuno mucha ndondomeko yake amatsata yorani kodi anduna zamalimidwe akuno ndi anduna yawo sangaphunzitsane ukadaulo umenewu kuti ku Malawi kunonso kukhale kwa mwana alirenji ngati nthawi ija ya bingu ija chimanga tipechiropondapo manta iko sarola koma ndizoona kuti anthu 4 million ali ndi njala koma si 4 million okhawo chifukwa kuli kulu then naona kuti kumbali ya ulimi atatikonzera milengo fertilizer ndi odula ndiye chimanga tisadagulitse mtengo otsika chifukwa sitonse amene tilimire fertilizer 10,000 pamene popo adziona fertilizer uja otsika mtengo uja ndi 1 million 100 ndiye alima amene timalima munomo kapena ndingoti population ya dziko la Malawi ndi mwina panopa ithamangira 23 million pali ongotsala pamene papa anthu okwana 22 kapena 21 900 ndiye zimene ziziwowa adakatiunikira kuti alimi awawa amene tingoyankhula ngati tufuna olakwitsa amamegafamu ang'ono alimirire lari chifukwa
chabwino tirero unene kuti boma lingotithandizira ifeyo ngati Amalawi kumbali imeneyi ineyo nthelemere. Tathokoza Maseko kuja mama mkhale ndi usiku opambana. Zikomo kwambiri. Zikomo amene ndithu ndi Maseko ine achita bwino makudula masanga masula bwanji pala ina apa. Masula bwana. Sera masula bwanji. Ayi ine ndaswera tikudziweni umene tafika ngofunikira kwambiri. James Bazuka Kurumpi. Bazuka Kurumpi, we are rating the 100 days ya Professor Peter Mutharika kuti yaenda bwanji nanga sitinatu makuti akagwire ntchito pa 16 September akugwira bwanji ntchito mu 100 days kapena mulendera langizo lanji kupita kwa Professor Peter Mutharika. Professor ntchito agwira tamandika kwambiri. Koma chimene tikuchiona kuti chikuvuta pali ya malimidwe fertilizer akufika ntengo nkhani ndi ya fertilizer ntengo ndi 175 180 ndiye kutengera kumizi kuno zinthu zativuta kuti atipanga bwanji. Okay. Ndiri kupempha kwa bwana athu kuti atithandize kumbali ya fertilizer. Chabwino. Ndithu. Tathokoza tikumbuse dzina lija. James Bazuka. Bazuka mkhale ndi usiku opambana kukaya uko. Zikomo iwo pemphako fertilizer ndendende limene swalankhulira Maseko kuti ayi zonse zabwinobwino koma gawo limene tili yaning'ane kwambiri ndiyakuti atiunikire kwambiri nkhani za ulimi zikuoneka zipangizo zodula kwambiri. Masula bwanji madzulo kupitira kumva maganizo anzika we can do is kulimba foni komanso mwina ndi WhatsApp kuchokera m'mayiko akunja ife tikuyankhani zimenezo kuti timve maganizo anu. Ndinu Amalawi ndithu makhala mdziko lakunja pisa ntchito namba yomweyo kuti timve maganizo anu. Tatsani mphindi about 20 minutes kuti tisifumuke pano 100 days ya Professor Peter Mutharika ali mu ofesi. Mungaizu kuti motani timve maganizo anu. Ochuluka ndiwo amene akuyimba foni zikuchita muumbana pano. Masula bwanji. Masula bwanji bwana. Imetu baswera. Kunchisi. Amoze simagawa mulibwa. Mambo anga ndili bwino kaino kunchisi uko. Kunchisi kuno kukubina ndeta. Chuta timu tamande kwambiri. Kumveka bepansi koma tsopano 100 days yata. Chilowereni ya Professor Peter Mutharika ngati president wa dziko. Tasankhidwa ndithu pa 16 adalowa mu office pa 4 October. Amalawi akulankhula timatiso timve inu mukhozo simba zotani ngati muli ndi langizo kupita kwa Professor Peter Mutharika. 100 days. Imeneyo yatha. Zona. Kwa ine ndimati ndingopempha ngati nkotheka tiyeni tionetsetse kuti malamulo a dziko ndiwasunga. Timadalira atsogoleri kuti akamalankhula iwo azikhala opereka chitsanzo azikhala patsogolo kupereka chitsanzo kusunga malamulo. Mtsogoleri wa dziko sayenera kuti azisunga malamulo. Ndipereke chitsanzo kuti ndilankhule nkhani iyi. Ineyo ngati Malawi komanso pokhala kuti sindine munthu wa ndale. Munthu wina adadya doti ali m'manda. Ndiye uyo adachita chimenecho adamupha munthuyo. Akupezeka kuti adatsekeredwa nkupatsidwa zaka. Ukakhala zaka makuti, ukakhala zaka makuti, ukakhala zaka makuti, ukakhala zaka makuti. Kuti kwa anthu amene m'bale wawo adadya nthaka sakudya sime imene anthu akukonkhontha pali panoyi. Kuti akhoza ufa bwanji uona kuti anthu amene ajawo anthu ochita zoyipitsitsa ngati yawo todapha munthu nkuwatulutsa ku ndende. Tine kuti malamulo a dziko la Malawi ndiwowateteza. Utsogoleri umenewo 100 days. Inde anthu ayanikira. Koma kukatulutsa anthu otadapha munthu nditani kubwalo ntsika lya sima. Kodi kumene kusukulezera kune kuti anthu azingophana m'Malawi.
Oho. 100 days izori sadazigwire bwino bwino Chabwino. chifukwa akatenga anthu otadapha munthu buleya lule adaphedwa ine sindinawandali buleya lule adaphedwa ndipo anthu nkumane kuti vepolisi mpakanuka chita izi koma lero anthu omwe acho kuti boma bakhoza dava manga kakhaleni kundende motere wina nkukane kuti ziukani pali bwino yapa yayi mtsogoleri Wawa. otsogoleri Inde. kufunika ozilangiza chitsanzo chokoma Okay. ku anthu amene oluwatumikira Chabwino. koma utsogoleri ukama langiza khalidwe lolakwika Malawi anthu adzakhala aluswa malamulo mpakana kalingani popeza oba nkhuku amapita kundende nakasereza koma munthu amene wachita cholakwika ngati ichi omane kuti tulule titudza kuti malamulo aku Malawi ngayavuta uchani kwenekwene tathokoza zikomokopi Konchesi bambo anga mkhalendo usiku wapambana. Zikoma abeno nditu pereka mafunso kuti ena adalangidwa unjatidwa ndi boma akutero kuti dawatulutsa ndi chilungamo ilo ndi funso tikunena kuti tili ndi mwayi mu 100 days unika zimene achita bwino a professor komanso zimene ayenera kuti aziunike palaini pali ndani mwaswera bwanji madzulo ano. Mwaswera bwanji bwana. Ayindaswera kuti tafika kuti bambo anga. Kuna miyango kubangwe kuna Musa. Bwana Musa, 100 days ya Professor Thabita Mutharika ndi imeneyi mungasinde zotani ngatinso muli ndi langizo kupita kwa a professor mukhoza kulankhula zotani? Ineyo 100 days ya Thabita Mutharika yetu ndingawapa 100 kwa 100. Kodi kumeneko sikuonjeza? Yeah, sikuonjeza. Okay. Yeah, chifukwa anyamataja anatipita kwambiri 5 years imene koma mkulu amene yaoneka kuti aizona ndichisa ndicho choti pamoto chosunga motodi. Okay. Yeah, chifukwa tinene zona for the first time in 5 years tauna anthu akujambulisa panjinga timatumba tiwiri tasefekeza timatumba tiwiri chinthu zosowa 25 years sizinaoneke. Okay. Yeah, zaka zimene zizimateti ngati ano January anthu amakulu achimanga 95,000, 100,000, 85,000 koma tona milero 50,000 chimanga. Mkulu waisesa mafuta ndi awa timauzidwa kuti December la musaende musamaende maulendo what are necessary chifukwa chonena kuti chiwero koma lero chiwero nduyi anthu akupezeka pena paliponse chiwero ndi mkulu amene kuti tinene zona waombola Malawi kwambiri. Waombola pa chipinjo ndipo chipinjo choti mkulu amene ndionera kuti amusunge dendi moyo kwambiri. Ngakhale kuti 5 years ina sakuzayimira koma mkulu ndionera kuti tinene zona ufunika kuti amusunge ndi moyo Mulungu amudalise kwambiri mkulu amene. Akulaja ma promise opanda china chiti chonse chochitika zinthu kumangwana mizira zawo iya zimene tiwakupangawa ndawo opposition zimene akupangawa ndawo opposition zimene akupangawa ndawo zaboza zofazofa koma nangationa milero zikusika bwanji zinthu simenti tona nakusika mtengo zikutheka bwanji akulu aja mapanga anyamata aja mapanga bwanji ankazitchula ati machina achitukuko koma machina achitukuko siyawo amene achatosana ali machina achitukuko ndiyawo kuti tinene zona akulu amene analitenga ziko kulikokera kupompo. Okay. Analitenga ziko kulikokera kupompo kalisiya kupompo mwina nonkulu ndamene akulichosana kupompo kumene analikokera akulu amene acho. Yeah, tinene zona nkulu timu yamikire zona ngati akulu amene acho sakuona ndipo anthu amene acho asikwanja sakuona izi yangokhala chira. Munthu akachita chabwino mafunika kumuyamikira. Advice imene ningapase ndonena kuti akulu amene amuyandikira gulu limene lamuyandikira mkulu amene lamusondera mkulu amene lisamusokoneze. Yeah, kapetereza kamene kakawapereka akandona kuti akapereke chaka cha mawa ndi nthawi yoyenerera kuti anthu onse azakwanire komanso chitetezo kumene konse kumbali ya chitetezo ayang'ane konse. Yeah, zimene zozo zinatatakonza zinthu zimene zozo Malawi ndio chakhoza kukhala usangalala kwaba. Chabwino. Ziko ngwambiri bwana wangu usiku wabwino tapase nsena mpata. Bambo Musa tikuthokozeni Blantyre. Mukuyenda kodi?
ine ndikwenda kungoti program ndimaisatira pa phone apo sinafike ku nyumba ya. Ndamvesetsa. Ndathokoza kwambiri fa cha Zikomo kwambiri. nditsatira. Mkhale ndi usiku wopambana ku Blantyre. Zikomo kwambiri. Zikomo. Pitira kumva maganizo a mzika about 10 minutes kuti tisunthe pano. Professor Thabita Mutharika akugwira ntchito bwanji ngati inu muli mmodzi mwa iwo amene munatuma kuti takagwirani ntchito on our behalf mukhoza kuchita rate ntchito zawo motani muli ndi malangizo muli ndi ufulu umenewo pali ufulu ndithu wopereka maganizo mdziko muno musamachite kuyiwala zimenezo adafotokoza ku parliament uko kunena kuti anthu azikhala ndi mwawi opereka maganizo awo chifukwa chake program ino ili pano idzakhalapo mpaka kalekale so inuyo muli ndi ufulu ngati muli ndi malangizo pamene mukupaona sipanaende bwino program ino ikuunika 100 days ya Professor Thabita Mutharika aka Mkulukuta Moyo. Mwaswera bwanji pa line apa? Ndaswera mwaswera bwanji. Bambo anga ndaswera tikudziweni kumene inuyo mwatimbira. Ine ndine Dave Phiri kuchokera kuno kusenga Besalima mchenga wa moto. Kuchenga wa moto. Kusenga be mu 100 days ndikhulupirira nanu mmaitsatira. Mwaitsatira bwanji ngati muli ndi malangizo kwa Professor Thabita Mutharika. Agwire basi. Abaro tingoti ine ndili chikolo ndi ichi ndi chiyambi chabe chazabuno zomwe timayembekezera ifeyo timayembekezera ndithu kuti pamene tikusintha boma kulipitisa kwa Mkulukuta Moyo chilicho chiyamba kukhala mchimake and 100 days yaonetsadi kuti pa 16 September paja sitinalakwitse sitinabetse vote ndipo ine zikanakhala kuti malamulo amalola kuti chisankho chija tizipanga mwezi uliwonse ndikanakondoti mwezi uno tipangeso chisankho aja aluzeso mochitisa manyazi fwa atakuluza kuposa mene analuzira pa 16 September paja ndithu boma ililamba bwino kwambiri tsono boma tsono mukuwaponda ena atupachala atu pamenepa kuti mpaka tipangeso chisankho kawiri aluzeso kawiri kodi mulankhula bwanji kusengabe moja nkatipondera iwo akamati boma ndilomwe limawo amene ajana limawo opweteka kwambiri mbozaka 5 zapita zija munthu ukadandaula zinthu zoti zikuoneka chimanga kwako chikudula mafuta akusowa nkati yayi boma ndilomwe lisikusinda mawo amene ajana lopweteka kwambiri ndithudi munthu wankulu kusengabe mukhale ndi usiku wopambana ndikumbutsa dzina lija bambo anga Dave Phiri bwana Phiri usiku wopambana ndimo kwambiri perera kumva maganizo anzika ambiri awimba through Facebook makamaka WhatsApp pa Facebook sungayimbe koma pa WhatsApp tikuyankhani pamene utizowa kuti muyesetsa kuti nanunso mumveke koma pa line apa tabweranso ndiyena mwaswera bwanji ndaswera mwaswera bwanji ndaswera mumveka patali kwambiri ku Kasongo exact chabwino taiwandikirani foni yanu amadera ikuoneka sikumveka tu yayi umveka pansi kwambiri tangwene lifati lichapwina kwake uko ndiye nditali kwambiri chaukalonga uko akumapa yamba kumveka hayi nditokoze kuti yamba kutero amadera 100 days ya Professor Thabita Mutharika mu 1 minute yanu imene tikupatseni pano mungaoneke bwanji kuti agwira ntchito motani ndi zimene mmayembekezera inu ngati nzika kapena nzika zimayembekezera zimenezi muli ndi langizo lanji popita chitsogolo kwa Professor Thabita Mutharika ngati ineyo mbali yanga ndati munthu zoti apasene maperesenti pa 99 mwapasa kwa ngati 100 days ndikuapasa ku 65 within this 100 days 100 days ndikuapasa kwa 65%. 65 mwaichotsa pati nchifukwa chani mwachotsa ponso nkutsala ndika 35 potengera ndi mmene tinali mchembekezo kupatula kunena kuti tasiya business yathu imene mapanga kukasunguko yambewu poona kuti chimangachi chipesisa komano tikuona kuti muzinthu zambiri ayi zili bwino kwambiri business imene mmapanga yasokonekera business imene mapanga yasokonekera business yachimanga yasokonekera yambe yungamo pano pano pachimanga tukugulisa masati ya 2000 pano pati kunyamuka kuchoka suku kubwesa kuno ukalonga chimanga tachita kuyesera kuna tikakhale mpepete mwanyanya mwaboda mwina kapena komano izozo zilibe ntchito chifukwa chakudyacho ti offers zimene tikugulisa
kutengera kuti tinagwiritsa ntchito zipangizo zodula. Komano tikalingaliraso moyo wa anthu akumuzi kwambiri posangana kwambiri pa ndalamazi koma kuti angana kwambiri nkhani yo munthu ayi zili bwino kwambiri chifukwa chimanga sichimeneka chizidula. Chimanga ndi chakudya. Tikangana sujira japanga ya yochosa mphamvu ya Dodi Mangozi zogwa mwazizizi office ya vice president kuika mu office mwawo. Tikona kuvoti kukhabaja sitina bese. Madana nda vice president kapena? No. Komano nyengo imene tili ino. Nyuso mkuiziwa komano a vice president pano panziko muno tizidi. Nengo zazi zokweteire mangana sindimukula mene kutani. Ikugwera ndikuti dikiraja isirani. Pokaboso tathokoze kwambiri faife. Malingali wathu tamali muna munthu uja ndi wankulu. Azingotanga kumati azingogona. Sipakhala ziganizo zoyenerera. Komano tikuona kuti ziganizo zambiri zimene zikuchitidwa zikumera isamala. Ine umbali yanga napo 65. Komanso china tikanakonda kwambiri akatiyang'anira umbali yakuzana ndi fertilizer. Fertilizer kujana achidwa ujochi santengo uja. Sakufikira anthu amene amaneka atafikiridwa. Okhapo fertilizer uja kwena alondedwe amwike kwa chitetezo okwanira kuti akapita kuderako ife tisakajijeke mavenda asayi koma akafikire kwa munthu kuti akagula fertilizer akathire kujani chifukwa makhanzo pesa chisono kuti ndera makhala munatuka anthu ochepa fertilizer kumabwera koma anthu aja sakuthabe kugula fertilizer. Nde zikuoneka kuti zachinyengo kwambiri zikuchukira mmawu kugula fertilizer nde atatiyang'anira kwambiri mmene momwe komanso atiganize chaka cha mmawu fertilizer yazasike kontengo. Chifukwa ngati chimanga tikugulitsa 35,000 tikugulitsa matumba ngati tikagulitsa thumba fertilizer. Ukhaposo atiganize akamanda kutiganiza pamene kundaza zoti akuphaso ife alimi komanso nkuti mumavenda koma kwambiri apha ife alimi amene timati tikagula chimanga tikalima chimanga timadalira zoti fertilizer so phindu tivuke mutimo tivuke mmene munjere tisiya kulima tizingolima sona chimanga kuti tizingodya ikhomo lathu basi nechipangisa kuti anthu ena amene amadalira kugula chimanga azakutike ndatiganize kwambiri pamene. Tiyamikire amadera kupereka maganizo anu. Just 30 seconds musadutse ya 30 seconds. Koma ndimati ndikufunseni paja vuto latu lankhani kumakhala kufunsa itakhala kuti ndi stole tikufuna titalemba stole kuti mmodzi mwa iwo amene amachita malonda achimanga mdziko muno akudandaula kuti mitengo yatsika ndipo akumapanga njira zina zoti achotse kumene kuli chimanga apititse dera lina. Kodi tinene kuti mupeza profit pamenepo? Komano tikang'ana kwambiri zona kuti ngati ineyo changa tikula zoti inachita kulima. Chokula of course nakulako chochepa. Komano tikang'ana kwambiri kuchimanga uwu tikuchituzane pano palimi ali mavenda alisamina kusunga chimanga. Chimanga chini chakudya. Tisachitenga ngati business. Chifukwa chimanga tikitenga ngati business. Ndekuti tipana amene amadalira kwambiri kugula chimanga. Chifukwa stores amene timakolola stores amene amataka limani kuchita bwino ena amakhala kumana ndi ng'amba ena amakhala kumana ndi kusefukira kwa madzi zambirimbiri zimene timakhala kumana nazo tikalima. Nde chimanga chachikati chidule anthu aja sijafikira ayende mdziko makhala njala mdziko mukakhala muli njala palibe chimene chimayendamo kulenga khala kuti nkonomi yanu ili bwino koma ngati mdziko muli njala mulibe chakudya oloshuga mtama mugulitsa 2,000 munthu sakagula funa mdziko muli njala. Ndiye kwambiri ife ndakamira kwambiri ife yangu tiyang'anira kwambiri kufikira sitikudana nazo ayo kusitsa chimanga sitikudana nazo komano atiyang'aniso kufertilizer chifukwa chimanga choti chituke chimachoka kuti fertilizer unenga fertilizer tikugula 170 lero chimanga tikugulitsa 30 chakuti 40,000 thumba kuti chigulitsa matumba ngati tikagula thumba limodzi ya fertilizer kuti ngati tili mamega farm ang'ono tiyembekezere zotani ngati talima mahectares ochulukirako tiwosapo fertilizer ochuluka bwanji nanga tikazakuwa chimanga chizapo zaphindu kuti phindu imene tizapezero next year tizalimaso
pokhapa angotiunikirapo pokhapa akatiunikira pamene poposereza kuti sisira ayi ife sirizadana nchina chilichonse ifa chimene tikufuna mdziko muno mukhale mpanda njala chabwino ndithu ndisumeza ona madera kuchokera ku Karonga malo moti muimbire foni ku Kasungu kumene mmakhala tikuthokozeni kuti mwatenganso step kupereka maganizo anu kuperekanso malangizo kuboma kuti aifetereza ayamunike koma inu mukakhala ngati mmodzi mwa anthu amene mugulitsa chimanga ndinu olira kwambiri fa mukuchigulitsa mochipa tathokoza umva kwambiri kulira kundetu kulira koma siti kulira kwambiri ayi chifukwa zimene mkafuna zimene akankukuta moyo kuti nkafunira zitizo zimenezi koma atiganizo kufereza kuziko kwambiri usiku wapambana Peter ndi program it's about 4 minutes kuti tisunte pano masura bwanji Bana ndaswera kaya mwaswera bwanji bwana. ayi ndaswera bwana kodi ndikuti umenewo Unondi kucholo kumakwasa. dzina lija Ndi license scissors. bwana Scissors musaticheke pamudzi pano tangoperekani maganizo anu program Bwana suti muchekedwa iyayi. chabwino 100 days mwayunika bwanji ya bwana 100 days imene ikwa inenda yona kuti ndiyabwino kwambiri. Ndipo yabwera mu nthawi yofunikira chifukwa nthawi imene nyengo imene madusa pa mkuyo ngati nyengo yovuta kwambiri. okay Komano pa 100 days iyo zinthu zambiri zaoneka kuti zasintha kwambiri. okay Inu mukhoza kundikhulupirira kuti ngakhale ndi nyengo yomwe yesu yachita kusinthirako. Zonse kuchita kuonekera kuti ngakhale nyengonse yasintha pa 100 days imene. Nali kuzuwa ife nali kuzuwa robi kuti sizati kufika siku lero lizanakhala kuti zinziri pati. program ino umakhala munthu serious koma inu mwanipangisa kuti ndiseke mpaka na nyengo ikukhuzana mu 100 days ya Professor Ndipo mu 100 days imene nyengo yasintha. Isu bwana atu. yayi tithokoze kumva maganizo anu kuti mwayunika kuti ayi 100 days yaenda bwinobwino mukuwapatsa pa 100 maperesenti angati Ndinetsa kupereka 90 kwa 100 chifukwa kuti zambiri zasintha ngakhale tikukudusa ndi nyengo zina zimene zikuoneka kuti mina zikhoza kukhala zowawa cha mmene takhati kuyendera mbuyo koma kwa ineyo ndikupereka 90 kwa 100 pa 100 days imene 10 yomwe anchotsa ifo chani akonze pati iye ndinachotsa chifukwa kuti pali nkhani zina zimene zikhoza kukhala kuti mina zopinja anthu kutsogoloku nkhani za misonkho zimene zaonjezeredwa mwina m'makatuno ndi zina zoterozo koma nkhani yakudya ndi zina zoterozo tikuona kuti kusintha kulipo okay kuchita kuti nkhani ya mafuta amavuta pano mafuta sakuvuta yakudya pofika nthawi ngati ndo chaka chatha chidachita sika kama 100 chako 2000 koma pano kudyacho mamo lichi zikwerachi kusika chakudya pano kusakunayo kuti mina chikaenga mina 60,000 ndikuyenera mbuyo zinthu ngati zimene zozo zimene zothandiza kuti anthu mwina umwe wawo zikhala ngati kufewa koma ng'ono okay yetu bwana athu ku Tcholo bambo Scissors tikuthokozeni kuti mwapereka maganizo anu program ino ayi simo kwambiri bwana Makawa zikomo tingotenga amozi omaliza masura bwanji pala inapa ndaitaswera talikana ndi television yanu kapena muitsitsa kumveka lesa chiyungu kusalima maona takuchotsani pepani simwano yayi koma feedback ndi phokoso kwambiri mukayimba phone tsitsani phone television yanu kapena ingotalikana nayo timalize ndi ino palaina masura bwanji masura bwanji palaina taswera tawai ayi ndaswera tikudziweni kumene tikumalizira program ino ine ndi Peter Juma kuno kundirani Nixabu aboma paboma penipeni pa ndirani thokozo kwambiri bwana Peter tafotokozani mu 100 days mwina mwamphindi imodzi a professor agwira bwanji ntchito mukuona kwanu kapena muli ndi chowalangiza madzulo ano a professor mu masiku 100 agwira ntchito yopambana kwambiri agwira ntchito yotamandika kwambiri ndipo ine ndimafuna kuimbira foni madzulo ano ndikuona kuti tonse amalawi tigwirizane tapanda kusapoti amuthalika kuti dziko lathu amene layamba kusintha lipitirire kusintha pakana ndithu tione dziko losinthika aliyense m'Malawi azikondera nalo
tiyamikire kuti mwalangiza dziko lonse kuti ligwirane manja inu ngati omaliza mpulogalamu ino mwatsenderanso m'malo mwa ife kuno, ndipo tikuthokozeni bwana Peter ku Ndilande kuti mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo apenewo ndithu ndi amene atseka program ndi anena kuti ati tigwirane tonse manja ngati Amalawi kuti dziko lathu pa zimene zikusimbidwazi zipitirire kumeko nkulankhula kwa nzika imodzi kuchokera ku Ndilande bwana Peter, ndipo tithokoze aliyense amene waimba foni. Zimene tapeza muno program tapeza kuti zinthu zayenda bwino, zinthu zingapo zikuoneka, mafuta zambiri zikuoneka akutero Amalawi zimene analembera a Professor Arthur Peter Mutharika kuti akakhale pa mpando pa 16 September in the year 2025 kuti akafike mu 2030 ndipo mu 100 days Amalawi uchuluka akulankhula kuti zinthu zimene amaziyembekezera zatsika to the extent kuti ena chimanga ayamba kuda nacho nkhawa kuchoka kudera kwina kwake kuthamangiranso dera kwina kuti mtengo wachipa kwambiri si zimene amayembekezera. Adalima modula pano akugulitsa chimangacho mochipirapo. Zimenezozo ni mbali imodzi ya ma achievements amene ndithu a professor kuti achita. Kupezeka kwa forex, zinthu zonse zimene mwafotokoza mpulogalamu ino zina mwayizo ndi zimenezi, koma pempho limene lapemphedwa ndamvapo kuti nkhani ndi yafetereza. Ndakutero kuti taunika next season pafunika kuti muunike bwinobwino fa sizi kubalansa munjira ina iliyonse. 170 bag ya fertilizer versus kuchipa kwa chimanga, ndiye kuti ngatali mulimi kuti akagulitse chimanga chikhala matumba ambiri kuti apeze mwina mwayi wokagula fertilizer othira kumunda in the next season. Chimene chingachitike pano nduna ya zaulimi nayonso ndiye kuti ili ndi pofunika kuti igwiregwire kuti athandizane nawo a professor kuti mavuto amene adandaula anthu pa nkhani ya ulimi zimenezo zitaoneka. Komatu panali nkhani ina pano imene imakhudzana ndi malamulo a dziko akuti kodi ndiye kubwerako basi tizimasula anthu amene ali ndi milandu adzikhala aufulu aone mafunso kuchokera ndithu kwa nzika ina kuchoka kumchisi. Ena amene afotokoza maganizo awo mpulogalamu ino afotokoza kunena kuti zonse zimene iwo amayembekezera ndiye kuti aziona zikuchitika. Moses Makandilo dzina langa, ndikumona mzanga Fales Chizombe anytime akhala ndithu ali mu studio B kuti atipatse ndithu nkhani zimene zikubwera pa 7:30. Ife simanena china chiliyonse, timalola nzika zifotokoze maganizo awo. Amene ali pa makina ndiye ndi Gideon Kachala. Bwanji mukhale ndi usiku wopambana kufikira mmawa 6:30 tibweranso ndi nkhani zimene tikambirane. Mukhale ndi usiku wopambana. Stand by for our news. Club Junta, building better Africa.